Balé kendi. Jadi mana lu nggak kalah di mana-mana itu? Jadi lu nggak kalah di mana-mana? Hah? Nggak kalah jadi. Ada anu itu, kita nggak ada. Larang. Burung merong. Nyan bawa ke tadi. Inggih, Ratu Ida Dané titiang sareng sinami. Sadurung titiang matur matra ngiring nunas ica ring sesuunan sané malingga-malinggih, sané ngadeg iriki ring ajeng, ring Paruman Agung, malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Ratu, Ratu Betara, aksi sembah pangubaktin titiang. Wénten damuh-damuh druéné dados bangké-bangké mangda wénten ngenepen calonarang iriki. Sadurungé titiang pacang ngundang, duaning wéntené calonarang, wéntené kadi bangké-bangké niki, titiang ngatur suksma pisan ring STT Udiana, béh, duaning saking baktin alit-alité truna-truna druéné mangdané wénten calonarang, wénten bangké-bangké, béh, titiang matur suksma, titiang dados pangayah iriki, wiakti angob titiang ring STT Udiana niki alit-alit druéné. Ayah-ayah druéné ring dija pacang genah. Inggih, amunika salanturnyané titiang sampun ompong pisan niki nglantur jeroan titiang saking Wanayu pacang nglantur ngundang ring kawéntenan indik Esti Aneluh Neranjana. Titiang kéwanten ngwewang indik jero sané uning Neluh Neranjana, sané uning ngeliak ngiring. Keto kan mangkin 8, titiang ngeto kan mangkin. Titiang ampun sisan-sisan rumah sakit niki. Ngiring, keto kan mangkin. Niki lawan paling pisan. Kagéang buyut titiang niki kena pil niki. Buyut niki kena pil titiang. Nglantur titiang. Nglantur titiang ring jero titiang saking Melayu, jero Dharma, ngiring. Suksma pisan. Inggih. Nawa titiang matur majeng ring Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Sadurunga titiang jagi pacang ngayahan puniki semeton titiang, gustin titiang, surian titiang sané wénten ring jagat Taman. Ngiring nunas ica mangda slamet sareng sami, taler paputun titiang sampun sida ngundang iwau. Malarapan antuk Om Swastiastu. Inggih. Ratu Ida Dané titiang sareng sami. Gumantiné pamucuk sané banget suciang titiang, Ida Betara sané malingga-malinggih riki ring di dalem puri. Dumadak pangayah watangan ipun I Wayan Sutanaya, mugi mangguh rahayu dirgayusa slamet sagar-ogar. Nika harap titiang kapertama. Kaping kalih, titiang bantu taler mangda slamet rahayu sagar-ogar kajati mula dasaring ayah niki. Taler Ratu Ida Dané titiang. Pamucuk pemuda dué STT Taman luar biasa sekali. Angob titiang yén munika makuéh calonarangé, nanging sangkaning seni panyalonarangan. Sida nganggén joli, semangat, panglingsir taler. Luar biasa sekali niki. Boya ja puniki kawastaning panyalonarangan jagi kal ngatokang kawisésan nénten. Yén kal maosang léak nénten. Tiang tan purun kén léak, napi mawinan léak? Léak ngaran linggih aksara. Nika gumantiné. Nu cenik, nu SD, suba mlajah, pisannya, sampun lamun Sang Hyang Aji Saraswati, sampun lamun daging sastra, nika kabaos nglinggihing aksara. Pang ten bénjang pungkur léaké anggén kang bengitang. Keliru. Ampura pisan niki. Yén saja pawikan, uning ada luh ané Indrajana. Pamucukné dumun mapan ngempon kadi rasa pura ring dalem puri. Lihat tamat. Niki sampun watangipun mawasta I Wayan Sutanaya diolas mangkin. Luar biasa niki penggemar Calonarang. Pasti kau semua sing bisa ngeliat niki. Ada temen mau beli Calonarang, sayang tuh Calonarang. Iya, bukan dulu. Dulu. Napi malih liak Banjar Mas. Orot nek keplak mekeplek dolas. Wangsit liak Nyermas. Liak Batu Lumuk, laut dan lebah, dolas. Pang puas, Ratu Ida Dané titiang ring sajebag jagat Bedahulu. Sap titiang. Menawi ta wénten liak Wanayu, nodlonang petikel. Niki. Mumpung tumbén tiang ayah nyarengin semeton titiang ring taman. Diolas liak Wanayu, mai. Sing ada makrisik kang amah. Nah, niki gebas-gebas kemege niki. Begulem gumi niki. Yang bertahan, mugi ledang suéca Ida Betara sami ring dalem puri, rauh ring sétra, nah, wusung punika pang slamet nika petugas sareng sami. Pang taén pok Calonarang menang. Bilang Calonarang, jam berangkat hujan, bilang Calonarang, jam jadi ijo kirang niki. Niki kayu nang niki. Pang ten Betara anggon bisnis. Betara anggon berpolitik. Kayu nang niki. Yén ulian pagaén manusa dia kemudian di Bedulu kedujang. Niki raga pikayunan sareng sami pangempon pura Samatiga. Bilang ada Calonarang hujan, bilang suud wadahné hujan, selidang hujan. Dija kekirangné. Pang ten di pura anggon politik, Betara aja main-main. Iring kayuné mangkin. Banget titiang mutungas para polisi-polisi sing sada bingkang. Tunas ring majar Ida. Né lén ten wénten hujan, jadi dulu kan hujan. Ping pitu Calonarang, ping pitu ketrén tengo. Iko kayuné dumun. Niki dasar tulus ngayah niki, tan ja nganggon gegemet. Nénten. Ngandel pican Ida Betara sané mlingih ring dalem puri. Titiang pinaka pangayah. Boya sakti wikan nénten. Titiang lakar mulih, makejang lakar ajak mati. Tan ada manusa sakti. Bok-bok timpal mara liu. Uluk-uluk timpal mara liu. Dan sida liak sajebag jagat Bedahulu. Liak Tebun. Hai. Ngangkat kangin-kanginan puniki kanti siang, ah. Lukas Rado, baik. Pangempon Tangkulak, Tangkulak Kaja, Tangkulak Tengah, Tangkulak Kelod, baik. Rebut watanya nih. Pak Sudeng jero. Mumpung panes niki, koden mau siang niki. Nika sampun ring sajebag jagat Bedahulu. Mangda puas Ratu Ida Dané titiang, terakhir Calonarang niki. Liak ring sajebag jagat Blahbatuh. Mai. Pun punika Blahbatuh, dija Banda, Pina, dija terserah. Liak Kabupaten Gianyar. Nyala, Pak. Kan tahu, Pak. Sané mangkin liak sajebag jagat Bali. Ring dija ja. Rebut watang titiang. Yén ten titiang rarah di Wanayu, dlot pura kepuh titiang. Aluh kali titiang. Ampun, liak kecak-kecak di Bojong, diolas ketampil, nasi jenderal-jenderal, pesuang. Bangsa pala titiang terjejeh titiang mati. Kalah titiang dasar titiang ayah. Swarga kepanggih. Menang titiang jaya, iya, iya pun. Yang jaya di jagat, enak idup amunika kebanten. Ampun ruwet-ruwet. Nggih. Nggih. Amunika katur majeng ring Ratu Ida dané titiang sareng sami. Menawi ta wénten kirang langkung atur titiang ngundang, banget titiang nunas geng pangampura. Taler sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.